Быйыл бу 409 сүөһү кыстаата. Билигин 80 төрөөтө. Иннигинэн уже элбээтибит. 30 тиҥэһэн атыылаатыбыт. Уонна 398 сылгылаахпыт. Эккэ-үүккэ барытыгар үлэлиибит. Быйыл аспыт үчүгэй. Оттон оппут баар. 1200 тоннанан кыстаатыбыт. Ынахтар 800, сылгылар 400 тонна курдугунан. Уонна сиилэстээхпит, уонна бурдукпут баар. Постоянно комбикорм сии турабыт. Ынахтар эбитин кэннэ өссө астарын кыратык эбэн биэрдибит. Инньэ гынан күннээҕи үүппүт биир ынахтан 12 литрени ыал оробут холобура. Ыал үдэ 5 сылга. Үүккэ уопсай балааммыт 430 тонна. А так күн аайы үүппүтүн массазаводка туттарабыт. Массазавод арааһынай аһы барытын оҥорор, переработкалаан. Тох бар молочный продукция барыта оҥоһулла турар. Уонна куоратынан, майанан, улууһунан барытынан атыыланар. Китинче уһэтте ыллахха плем репродуктор свидетельствотын ыламмыт плем хаһайыстыбанан үлэлии сылдьабыт билигин. Уоннатын сүүс ынахпыт плем племенной ынахтар диэннэр. Уже маннык туохтара бонитировканы ааһан, үүттэрэ ааҕыллан, жирностара ааҕыллан маннык үчүгэй боруодаҕа эппиэттиир ынахтар диэннэр. Атын оннук үлэлээн хамсаан олоробут. Билигин чистопородный семментал боруодабыт. Уонна то оҕолорун төһө кыалларынан сыл аайы уоннуу төбөнү атыыга биэрэ олоробут. Ол атыылаатахпытына холобура биһиттэн ылбыт дьоннор возмещениелаахтар игин. Плем субсидияны атын билигин туһанан олоробут. Биирдии төбөҕө хэттэн артыынча. Онука ото сүүс төбөҕө эрэ кэлэр. Кыра. Биһи ол биир төбөбүтүгэр субсидияны били үрдэтин дии сатыыбыт. Холобура ол сэттэн аҥаар тыһыынча диэн кыра буолла. Хаатыр 15 да буоллун. 20 да тыһыынча буоллун. Баһаам өйөбүл буолуо этэ буолла дии. Биһи холобура техникаларбыт эргэрэллэр. Хотоммут эргэрэр. Билигин саҥа хотоҥҥо киирсэ сатыырдьабыт. Хатанар дуһаба хатаммат дуу чэ оннук. Сайылыктааһын боппуруос программата эмиэ локкайан киирбэппит. Бир хаалан иһэбит оннук. Элин билин өссө хаамай баҕаһанаабыт бойнай сыах надо. Бойнай сыах биһиэхэ. Бу маннык улахан хаһаайыстыбаҕа күһүн бөҕө идэһэ бөҕөтүн өлөрөбүт. Барытын ону таһан майаҕа киллэрэн өлөрүөхпүтүн наада. Элиһин эрэйдээх. Биһиэхэ манна бэйэбитигэр наада ол. Билин салайааччыларбыт оттон эдэрдэр. Григорий Прокопьевич оттон төһө кыалларынан сүүрэр-көтөр. Тан билин үксүн техника комбайн иһин боппуруоһугар билин сүүрэ сылдьабыт. Билин сотору ыһыыбыт саҕаланыаҕа. Уонна сайылык көһүүтэ чугаһаата.